Misalkan ini kita tambahkan high-nya sampai full ya, dan gain-nya kita tambahkan sampai full. Nah, ini jelas sekali untuk nomor 6 ini. Nah, suara desisnya atau noise-nya jelas sekali. Sama yang nomor 5. Hanya berbeda. Yang nomor 5 seperti ini suaranya. Yang nomor 6 ya, suara ngesesnya tinggi ya. Jadi teman-teman, ketika kalian menaikkan equalizer ini untuk nomor 5 dan 6, ini akan menambah noise, sumbangan noise yang dimunculkan oleh EQ nomor 5 dan 6.